Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зху». Ҩышықәса раԥхьа ҳара иҭаҳхуан Аԥсны Рахаҭ Лукум аҭыжьра шымҩаԥысуа атәым. Аамҭа цеит, аха уи аҭыжьра амҽхак иацымлозар иагымхаӡеит. Уимоу, ҳара иаҳтәым ачысха иахылеит аԥсуа цәа. Шьамсиҭин Ԥлиа хәышықәса инарзынаԥшуа иҵуеит Аԥсны ахәаахәҭра маҷ инапы алакуижьҭеи. Иԥсадгьыл ахь дааны ихатә ус далагеит. Раԥхьаӡа акәны иара Аԥсныҟа дааит 10 шықәса раԥхьа. Иҭоурыхтә ԥсадгьыл ишьапы анықәиргыла еиликааит, иара ада аринахысгьы ԥсыхәа шимам. Ҭырқәтәыла ақалақь Дюзџье азааигәара ишьҭоу ақыҭа ду Аԥсара деиуоуп. Ахьчыԥсаа ҳәа ауп ишҳашьҭоу, иҳәоит, алеишәа иацныҟәо роуп. Иабдуцәа Шәача азааигәара акәын иахьынхоз. Сабду Жьагәа ихьӡын. Жьагәа ихьӡын, ара диит. Саб иеишьеиҳабы иԥҳәыс Еигба рҳәоит ҳа ҳҿы, ара Еибаа рҳәоит. Деигыԥҳан, схәыҷын, хәышықәса, фышықәсагьы схыҵуан. Лшьапқәа еиқәыршәны ҭаҭын дахон бааԥсыла, иаалыгны. Уи еиԥш нас сылаԥхьа дааиуеит. Иахьа ақалақь ахь сцан, капеиқәак рҳаны сааит лҳәон. Абри акапеи закәызеи сҳәон, исыздырӡамызт. Ара сана, акапеи ансаҳа, ҳҭаца илҳәаз аасгәалашәеит. Уажәшьҭа акапеи инаваргыланы ииҵаз аурыс ажәақәагьы рхыԥхьаӡара маҷым. Урҭ ихы иаирхәоит аԥсшәа ззымдыруа иусзуҩцәа данрацәажәо. Аха ибзиаӡаны иидыруа, ихшыҩҵак нагӡангьы излааирԥшуа аԥсуа бызшәа лоуп. Иажәақәа рыла акырџьара дныҟәахьеит, адунеи дакәшахьеит, аха аԥсуара еиӷьу имбацт. Ҭырқәтәыла нас чарак аҿгьы ҳаннеилак, ҳҷыԥсааит ҳәа, даара даҽакала иҳаԥшуеит, аԥсуара даара ҳацныҟәар, убысоуп ҳшаауа. Абри адунеи аҿы 7 миллиардк ауаа ақәынхоит, Анцәа ииҭаз, аԥсуа ииҭаз алеишәа абри 7 миллиардк аҿы ҳа ҳада аӡәы иимҭаӡеит. Сықәны ишәасҳәоит, Ҭырқәтәыл ԥсыуак қалақьк аҿы џьара дтәазар, ҭаҳцәак дтәазар, абни аанда-мында игәылацәа абни даԥсыуоуп ҳәа даҽакала иԥшуеит. Ианиацәажәо ражәақәа раӡаны иацәажәоит. Ҳаҭыр иқәырҵоит, пату иқәырҵоит, даԥсыуоуп ҳәа. Иара маҷк игәы иаланы иҳәон иахьазы анкьа иҳамаз алеишәа ҳахьацәхьаҵыз. Ажәытәантәи аҵасқәа ҳнарыгәҭасын, ҳара иаҳтәым ҳахьынҳалеит. Уи зхароу амзызқәа рацәоуп, иҳәеит. Аха аԥсуара ҳаамҭа ианаало иҟаҵаны, убри хеиқәырхагас иҳамазароуп ҳәа азгәеиҭоит. Еиҳабцәа даара иаҳхароу рацәоуп, саргьы снарылакны, саргьы схәыҷӡам, 70 срывсхьеит. Еиҳабы ҽыԥныҳәа имамзар иоуп, еиҳабы диашазар иоуп, аиаша иҳәар иоуп, дыцқьазар иоуп, иажәа нымҩасуа. Мамзар, уара уцқьамзар, шәшықәсак ухыҵри, иуҳәо иазыӡырҩӡам, иуҳәо харҵаӡам. Даара еиҳабцәа ҳцәагоуп. Еиҳабгьы дахьтәоу идырыр иоуп. Ауаса иахьахәҭам имтәари, итәари, абгақәа ирфоит. Сара сгыланы смоҭа иқәлоу астол аҿы снеины сиацәажәаны силахәмаруа, дсылахәмаруа иҟалаӡами аиҳабра? Еиҳабы дахьтәоу аиҵбы днеир иоуп, аиҵбы дахьтәоу аиҳабы днеир иахәҭааӡам. Иҳагу ҳариашар, ҳагәреибагар, агәреибагара маҷуп. Сара иахьа иҳагроу сымҳәар егьыҟалам. Ибагроу бҿаԥхьа ибасҳәап. Баргьы са исаҳә, атәымуаа иаҳамҳәааит, ҳара еибаҳҳәааит. Исыгу сабҳәар ҽсмыриашои бара? Баргьы ибыгу басҳәар ҽыбмыриашои? Аха бареи сара аԥсуа игу сгын, атәымуаа аӡәы иасҳәар исыхәҭааӡам, ҳархәыҷуеит, аха ҳара-ҳара еибаҳәаны џьара мҩак ахь ҳкылсыр. Убриоуп сара сгәы иҭоу. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рхыԥхьаӡара маҷӡам, 500 000 ҩы инарзынаԥшуеит. Иара ихаҭа ԥшьҩык ахәыҷқәа драбуп, ҩыџьа аҷкәынцәеи ҩыџьа аӡӷабцәеи. Анкьа акрыфарҭа рыман, уажәы зымаха-зышьаха еибгам ахәыҷқәа рзы ашкол рымоуп, ихшара уа аус руеит. Аԥсны аибашьра анцоз Шьамси Ԥлиа иҭаацәа изларылшоз ала ацхыраара ҟарҵон, аԥара еизганы арахь иаарышьҭуан. Сара сгәы рҳаҭуп, сгәы ҭынчуп. Абригьы сзыҟамҵеит ҳәа схаҿы иаанхаз акагьы ыҟам. Ҭырқәтәылгьы даара, нас зегьы сырзымдыруазаргьы, ауаа ирылоу аӡә соуп. Ԥсыхәак ахьынӡамоу аԥсра сагьагым, ачара сагьагым. Ауаа рышьҭахь, раԥхьа сгыламзаргьы, рышьҭахь сагьгылам. Сырдыруеит, схәыҷым, смаҷым. Сҩызцәа ракәзааит, аԥсуаа, абри ақыҭақәа рҿы нас атрактор ҳҳәоит, ҳақәтәаны иҳаҟәшәон, аԥара ҳазҭо, аԥара араса ҳазҭо, аҭакәажә рыцҳа акәты аалган исылҭеит. Илымаӡагәышьам. Лыжәҩахыр иҵырган, акәты ааган, абри егьагь сымам лҳәеит. Абрахь иаарышьҭырц. Нас абарҭқәа ҳхысит. Аҭоурых ҳагәыламлакәан иаҳҳәозар, Аԥсни Ҭырқәтәылеи ахәаахәҭра бзиа рыбжьан аибашьра ҟалаанӡа. Ирацәаҩын уахь ицоз ҳауаажәлар, иааргон еиуеиԥшым аалыҵқәа, нас урҭ ара ирҭиуан. Лассы-лассы аҭырқәа иӷбақәа амшын баӷәаза иаадгылалон. Аибашьра ашьҭахьгьы амацәаз ҳанҭакыз аамҭазы ԥсеивгагак аҳасабала иҳамаз Ҭырқәтәылантәи аӷбақәа иааргоз афатә-ажәтә ракәын. Иахьазы ирацәаҩуп зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа, урҭ ара рхатә усқәа ирылагеит. Иазгәаҭатәуп, акапиталисттә ҳәынҭқарраҿы ииз иааӡаз дара даҽакала иазнеиуеит рус, еиҳа ҭакԥхықәрала, избанзар, аконкуренциа ахьыӷәӷәоу аҳәынҭқарра ду аҿы аус бзиан иумур, урыҵадырӡуеит. Абри асистема иаӡрыжәхьоу абизнесуаа изышьцылахьоу аԥҟарақәа араҟагьы иқәныҟәалар рҭахуп. Аха абраҟа иазгәаҭатәуп ишьақәгылахьоу аҳәынҭқаррақәа рҿы аусҭкылаҩ изинқәа шыхьчоу. Ҳара ҳтәылаҿы аусҭкылаҩ азакәан инагӡаны дахьчартә еиԥш аҭагылазаашьа макьана иҟам. Аха досу ишилшо ала аусура даҿуп. Ԥшьышықәса ҵит. Исырҳауа сфоит, хәҩыкгьы аус рысҭоит, магазинқәакгьы сымоуп, урҭгьы аус, 10-ҩык, 12-ҩык раҟара саандаҿ аус зухьоу ауп. Сгәы ҭынчуп. Сзацхраауазари, раҳагьы сгәы ҭынчхоит. Убыс ауп. Шьамсиҭин Ԥлиа иҭижьуа араҳаҭ лукәым аахәаҩцәа рыбжьара ҭыԥ бзиа ааннакылахьеит. Бзиа ирбоит, иаархәоит, агьама ихнахит. Еиҳарак аԥсшьаҩцәа пату ақәырҵоит. Анаплак маҷ аус ауеит аԥхынтәи аамҭазы. Сезонк ала 15 тонна инарзынаԥшуа иҭрыжьуеит. Уи зегьы аҭирагьы иахьӡоит. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо адәқьанқәа зегьы аларҵәаразы иргоит. Аԥшәма изы зегь реиҳа ихадоуп ахаҭабзиара ацклаԥшра. Акы анҭужьлакгьы, акы ануҭилакгьы, изыҳалалхааит, агьама заҟа ибзиоузеи аниҳәалак, Анцәа иахьгьы иҳалалхоит, убри раҳа ибзианы избоит. Нас шәгәаанагарала изыргәаԥхеи шәара шәтәы? Изыргәаԥха иалаҳҵақәоу абзиоуп иалаҳҵо. Германиантәи Ҭырқәтәыла иааргоит, Ҭырқәтәылантәи са иаазгоит. Ахә цәгьоуп, аха агьама бзиоуп, ибзиа хаҭоуп убри азы. Нас аҭыжьрагьы, умбои, даԥсыуоуп, аԥсуа ус ҳуӡам рҳәоит. Ишиумбои, исырҵеит, алакәым сусҭаиоуп ари, иҭызжьуагьы ари иоуп. Уажәы са сеиҵкыс иара раҳагьы иҵеит, аиау. Сусуцәагьы даара сырзыразуп, изегьы ахьшьак еиԥшуп ишызбо. Даргьы раб иеиԥш бзиа сырбоит, ҳаҭыр ҳақәибаҵоит. Шаҟа рзышәшәои, лафахәы бзиоума? Ирҭаху, ишәҭаху зысҳәан. Аашәырҳәан аашәрысҭо. Аиау. Раҳаҭ лукәым ари аҭырқәа ичысхаа ауп, Ҭырқәтәыла ауп иахьаԥырҵаз. Аҭырқәшәа аҟынтә еиҭаагозар, ажәа раҳаҭ иаанагоит агәахәара, лукәым асақәа. 18-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы Сҭампыл аҳҭынраҿы ачысҟаҵаҩ раҳаҭ лукәым асулҭан Али Муҳадин Ҳаџьы Беқьир идигалеит. Згьама ибаз даара агәахәара инаҭеит. 1897 шықәса рзын асулҭан имоҭа Меҳмеҭ Муҳадин Брюссель имҩаԥысуаз ацәыргақәҵаҿы раԥхьаӡа акәны ицәыригеит. Усҟан ачысхаа ианаршьеит ахьтәы медал. Убри нахыс раҳаҭ лукәым Европауаа иаархәартә еиԥш алшара ҟалеит. Иахьатәи аамҭазы ари ахаа ҭрыжьуеит 50 ҳәынҭқаррақәа рҿы. Ҳаргьы ҳаҵаҽырбо иаҳҳәарц ҳалшоит Аԥсынгьы иҭрыжьуеит ҳәа. Насгьы ара иҭрыжьуа иҷыдоу иара ахатәы гьамак амоуп, избанзар уи злырхуа аҭыԥантәи аӡы уамак ала ианаалоит. Ари алакәым аӡы даара иалаԥшуеит. Иахьабалакгьы аӡы ҟалаӡам. Уи аурыс иҿы иҭыржьуа алакәым, ҳалакәым еиԥшӡам. Аӡы иҟанаҵаӡам. Убригьы исҳәап. Аԥсны аӡы даара иахәеит. Алакәым азы даара ибзиоуп. Ианаалеит. Ианаалеит. Аурыс иҿы Ҭырқәтәылантәи, Истамбулынтәи, Москва дцан алакәым ҭижьит, Истамбул зегь реиҵкыс ибзиа иҭызжьуа. Изаҟамҵаӡеит, шьҭахьҟа деиԥхьаӡеит. Аӡы иауӡам ҳәа. Аха ҳразҟы бзиан, ари аӡы бзиа, Аԥсны аӡы ианаалеит. Ибзиоуп уажәы, аԥсшьацәа маҷк ирацәаны иааир, абри аҳалуагьы ҭыжьра сҭахуп. Аҳалуа зырҳәо умбои ишаҟоу аҭырқәа иҳалуа. Абригьы абра иҭумжьуеи? Умбои, ас иаҟоуп. Аурысқәа даара ибзиа ирбоит. Ҭырқәтәылантә изаадҳаргозеи? Абра иҭызжьуа аԥсыхәа сымоуп. Умбои. Ари аурыс иҭижьуа имариоуп, азараҟьа иалырхуеит уи. Ари ахьӡгьы сыздырам ԥсышәала, абрахь Африкантәи изларуа ҭаҳин ҳәа иашьҭоуп, убри иалырхуеит. Ахә хыркуп, аха нас аурысқәа ирҭаху ари ауп. Нас абри аҭыжьразы иарҭахуи? Нас ауаа иаауа рхыԥхьаӡара иацлароума? Рхыԥхьаӡара иацлар иоуп, ауаҩы думазар иоуп аурыс иахь изышьҭуа. Аурыс изумышьҭуаз арантәи иҭужьыр аҳәаан ауп. Уахьгьы иумышьҭуеи? Ацха Ҭырқәтәыла ишузымго, араса шузымго еиԥш, арагьы Ҭырқәтәылантәи иааргоит, Кырымынтәи иааргоит. Аурыс иҿы 150 миллион аурыс дахьықәынхо, уахгьы-ҽынгьы иҭыржьуеит. 10 мааҭк изхашәалар изхеит. Ҳарҭ сезонкоуп аус ахьынӡаҳауа, аха аналог ҳаугалар иоуп. Уажәы аҳәынҭқарқәагьы усоуп ишаҟоу. Дара иҭыржьуа адәахьынтә иузнагаӡам рҳәаӡом, аха аналог харгалоит ирзаамгааит ҳәа. Ирзыҭиӡам. Уажәы Ҭырқәтәылантә иаауеит, агелиокоза иалхны иааргоит. Аурыс иҭижьуеит, ашьақар уа имариоуп. Аурыс иҿы, аурыс шықәсык аус иуеит иҭызжьуа, урҭгьы иҭызжьуа ҭырқәцәоуп дара. Уи азы, нас, ҳарҭгьы иаҳҭахуп абра ҳамацара ҳлакәым ҳҭири, 20-ҩык уа аус рысҭон. 20-ҩык. Егьи даҽа фабрикакгьы ауп, уигьы 20-ҩык, 40 ириҭап. Аха, егьсыздырам, убас иаанхеит, ус иуроуӡаргьы, иара аԥара ирҳар, аӡәы ирҳар иҭахӡам ҳәа, ус иазхәыцыргьы сшәоит. Аха бара, арагьы ҳԥара ара иаанымхои? Изегьы, изегьы адәахьынтәи иаауеит. Аҳәынҭқарқәа иуҭиуа, иаухәо еибакапан иоуп. Иаухәо анырацәахалак, иурҳаз зегьы адәахьы ицоит. Нас аурыс ак ҳаиҭома ҳәа ҳаҿаԥшьахуеит. Ухы ныҟәугарц ус маҷк уазхәыцыр иоуп, уазхәыцыр иоуп, егьсыздырам. Адунеи аҳәынҭқарқәа ус ауп ишаҟоу. Америкагьы ус даҟоуп, Акитаигьы ус даҟоуп. Иара иҭижьуа адәахьынтә иннаргалак, аналог хаигалоит, иаарымгааит ҳәа. Ҳа ҳтәгьы ус иҟарҵар исҭахуп, аха даҽакы иазхәыцыршәагьы сшәоит, убри азы рықәҿысҭӡом. Аӡы анаҩсангьы алукәым иаларҵоит акрахмал, ашьақар, насгьы еиуеиԥшым агьамақәа азҭо амарҭхәқәа. Иахьазы араҟа иҭрыжьуеит 20 агьама змоу инареиҳаны. Амарҭхәқәа рыбжеиҳаразегьы аҳәаанырцәынтәи иааргоит. Дара рхаҭабзиара ҳаракуп. Рус еиҳарак напыла иҟарҵоит, аус адырулоит, иԥырҟоит, аҭрақәа ирҭарҵоит. Аус адырулоит, иԥырҟоит, аҭрақәа ирҭарҵоит. Ҳәарада, афымцалашара аиԥҟьара даара ааха рнаҭоит, аха аԥхьаҟазы уи азҵаара аӡбра ргәы иҭоуп. Ахә зеиԥшрахои? Ари акоробка 200 ҳәа ирҭиуеит, изҭиуа амагазинқәа. 180 ҳәа изҭиуа даауп. Шәара шаҟа ҳәа ирышәҭ? Ира исымҳәааит, амагазинқәа ԥырхага рмамуааит. Ибзиа аԥара дырҳауеит. Бзиа, са сеиҵкыс идырҳауеит. Са сеиҵкыс. Аџьабаа мбаӡакәа шәара шәазы. Аиеи, ирзыҳалалхааит, ирзыҳалалхааит. Абри уажәы ишшуа ианаангыла, иузҭыхӡам, иҭухуа, даара џьабаа даҳбалоит, ибжьысуеит, нас хәыҷ-хәыҷы иҳаршыхуеит, азныкала иҭоуҵар ҟалаӡам. Абра ианԥырҵо, ҳтелефон раҳҭап, иаҳзасыр, сааҭк, 2 сааҭк иашәмыркын рҳәар, даара исыцхраауеит. Заҟантәи сынтәа исхаз, мышкала ҩантәахантә нас, уи ирҭахны иԥырҵәаӡам, аха иҳарҳәар иҭаҳҵаӡам, алакәым ҭаҳҵаӡам. Аха уигьы саҳаԥыхьа сгәы иҭоу, алашара ҟазҵо иаазгар иоуп. Иаазган иацәхәыҷцәахеит, аус амуӡеит. Уигьы нас аду даара ахәцәгьоуп. Октиабр мзанӡоуп аус аныруа, нас русура ааныркылоит, избанзар ахәаҩцәа ҟалаӡом. Аӡәырҩы ари анаплакы хныҟәгагас ирымоуп, ашә анаадыртлак арахь иаауеит. Иааизакны 10-ҩык инарзынаԥшуа аус руеит. Русурҭатә ҭыԥ маншәалоуп, ицқьоуп, илашоуп, ауалафахәы бзиа роуеит, реиҳабы пату рықәиҵоит. Работа нетрудная. Ну, научился здесь, меня научил Шамси. Ну а вот что входит в твои обязанности? Печка входит, машинка входит, рулеты я делаю. Рулеты раскатываю, они уже готовят, режут и в кассы ложат. Дальше они чистят их, потом вытаскивают на второй день, чистят их, другому передают, они крутят. Чем стройка, здесь легче. Раньше на стройке работал, там трудно. Здесь лёгкая работа. Для меня лёгкая, для кого как, не знаю. Вначале пришёл, думал, тяжёлая работа. Вначале смеялся я над этой работой. Думал, что это за работа, кубики слаживаем в коробке. А потом привык, уже второй сезон, нормально. Зарплата подходящая, не обижает. В магазинах, когда открывали магазины, помогал. В каждый магазин, Гагра, Цендреб, Шафрон. Везде помогал. Ну вот это вот сейчас что с ним будет? А это будет рахат лукум. У него технология, вот всё здесь стоит, видите? Это то, что ты добавляешь? Да. Вот в этих цвета, в этих вкусы. Не, натуральный, натуральный. Нет пока. Сколько ещё? Ну, минут 15. Ну, сам ты любишь рахат лукум? Я уже нет. Кушать не люблю. Готовить? Вначале готовить, да, мне нравится. И рулет готовить нравится. Рулет даже лучше готовить. Там интересно. Его каталкой растягиваешь в горячем виде. В горячем виде он глубокий, видите, кассы? Туда заливаем, в горячем виде выкидываем на стол и каталкой раскатываем. Работаю в Шамси с прошлого сентября, получается, попала сюда в конце сезона уже. И вот с мая месяца этого года, надеюсь, до октября поработаем. Ну, всё устраивает, работа, конечно, нелёгкая. Работы много, потому что заказов тоже много. Ну, вроде справляемся. Шамси у нас начальник идеальный, очень добрый, честный. Нас всё устраивает. Ну, единственное, что вот он уезжает в октябре, и мы, получается, сезон, не сезон, получается, сидим без работы. Я конкретно сижу без работы всю зиму. Это вот единственный минус. Зарплата устраивает тоже. Не обижает он нас. Единственное, что так мало месяцев всего получается, что там 4 месяца работаем, и всё. Единственное. Вот если бы он круглый сезон, допустим, да, работал, ну, запустил бы производство, вы бы... Я, конечно, с удовольствием, с удовольствием я бы работала. Ахәаахәҭра маҷ аҿиара бзиа иоурц азы, арахь иаауа аинвесторцәа рхыԥхьаӡара иацларц азы аҳәынҭқарра иақәнаго аҭагылазаашьақәа ԥнаҵозароуп. Раԥхьаӡа иргыланы уи ашәарҭадара иадҳәалоуп. Ҳара азакәан ақәныҟәара ҳашьцылахьеит, иҳәеит акыраамҭа Германиагьы инхоз аусҭкылаҩ. Ашәахтә ашәара ҳара ҳзы уадаҩра аҵаӡам, уи ахәҭангьы иҳаԥхьаӡоит, аха уи аԥара аҳәынҭқарра абиуџьет ахь ицозар ауп. Убасҟан акәхоит аекономика маҷ-маҷ акәзаргьы аҿиара ианалаго ҳәа азгәеиҭоит Шьамси Ԥлиа. Ҭырқәтәыла 2000 километр рыбжьоуп. Ҭырқәтәылантәи ицоит, амебель цоит, ани цоит, ари цоит, ирҭиуеит. Ара ҳшьапаҿы иҟоуп. Арантәи ишԥаҳзымҭиуа, аурыс ишԥаиҳамҭо, аҭыжьра иҵкыс аҭироуп. Иахьуҭиуа уанулак, аҭыжьра раҳа имариоуп. Абри иузыҟамҵо акгьы акәым. Аха иааиуа аԥсуа имамзари измоу агарантиа иуҭар иоуп. Аҳәынҭқар агарантиа иҭар иоуп. Уԥсыхьа ухьчоу, умал ухьчоу, агарантиа. Адунеи ус ауп ишаҟоу. Аҳәынҭқар инапы аҵаҩуеит, аус ду аниклак анахьынтәы. Са сақәшаҳаҭуп иҳәо. Убыс иҟарҵар иоуп. Иаҟаҵатәу рацәоуп. Иаауагьы зҭаху рацәоуп. Аус, нас бара аӡәк џьара данцалак, убызшәа зымҳәо, ак ирҳарцоуп дзаауа, аха дахьааиуагьы идырҳауеит. Аус римҭои, аналог имшәои, уи уазхәыц, амиллион долларқәа шәаны аҭырқәа ареклама ҟаиҵоит, Африка дцоит, шәааины аус ҟашәҵа ҳәа. Ҳара ҳхы ҳзазымхәозеи? Аурыс иҳаимҭар сҳәеит, Афонынтәи иааиуа, Риҵантәи иааиуа аналог аума ҳхы ҳазныҟәымгаӡо? Ишԥаузныҟәымго, иабацо, иҳазныҟәымгозеи? Аурыс иҿынтә аԥара заҳҭаххозеи? Иаҳҭаххаӡам ас адгьыл ԥшӡа. Ас адгьыл бзиа. Ара ԥсшьа игәы ҭынчны дааири. Магазинк аҿы стәоуп. Аурыск дааин, 20 мааҭ лкуп, абри еилыхҳаак сышәҭ, лҳәеит. Даақьышәрыччеит аԥсуа ԥҳәыс. Бзырхыччозеи, лҳәеит. Амшын ахь сцоит, асумка сзаахәаӡам, сумка рӡоит ҳәа сшәоит, лҳәеит. Иалацәажәома? Ӡәыр далацәажәома? Далацәажәаӡам. Аԥара змақәам, акыдхалақәаз Аԥсны иаауеит, аԥара змоу Ҭырқәтәыла ицоит, Анталиа ицоит, 1000 долларқәа, 200 000 адолларқәа фаны даауеит, арагьы 20 мааҭк лкуп. Аԥсшьацәа игәы ҭынчны уахынла дышьҭалар, игәы ҭынчны деимдари, кырхьифо ҟауҵари, амузыка аҭыԥ ҟауҵари, Анталиа уахынгьы-ҽынгьы иртәуп, уахынла ицәаӡам, уахынлоуп аԥара андырҳауа. Ара 8 рышьҭахь аԥсшьа дахьцо иагьаҟам, аҩнаҿы днеин дышьҭалоит, измақәам роуп иаауа, нас Гьызмам иԥҳа Гьызмам дигеит ҳәа акы рҳәалоит, дара ирымам ҳа иҳамам, ишԥаҟаҳҵо? Иӡбатәу рацәоуп. Иӡбатәу, абра иӡбатәым закәу бдыруама, акәашара ӡбатәӡам, аҭиаҭора бзиоуп, ҳакәашара бзиоуп, ҳаԥсра, ҳчара абри бзиоуп. Агьи иаанукла, ииашоу ак сымбеит. Абас ауп ишыҟоу Аԥсны иҭрыжьуа Раҳаҭ Лукәыми уи ҭзыжьуа Шьамсиҭин Ԥлиеи рҭоурыхқәа. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны, иара иаалыҵ ахаҭабзиара шьҭыхны, аахәаҩцәа ргәы ақәшәара илшеит. Аӡәырҩы адәқьанқәа рҿы иазҵаауеит хаҭала ара иҭыжьуеи ачысхааи, избанзар аԥсуа гьама хылахьеит. Иҟалап, Амшын Еиқәа наҟ-ааҟ иаԥну адгьылқәа ирықәынхо аԥсуаа ирыбжьоу ахәаахәҭра иалнаршар адемографиа азҵаареи аԥсадгьыл ахь архынҳәра азҵаареи рыӡбара.